אה, יהי נא אמרינו לרצון לפני אדון כל. היינט איז חי אלול, די יום הולדת פון הייליגן בעל שם טוב, טאג ווען דער בעל שם טוב איז געבוירן. ס'איז א גוטע צייט, עס קומט אויס גוט אז ס'איז סוף אלול, ס'איז דא 12 טעג צו ראש השנה, פון היינט ביז ראש השנה איז דא 12 טעג וואס יעדן טאג איז פון קעגן איין חודש פון די יאר, און מען גרייט זיך אויף ראש השנה, מען האלט שוין אריין אין אלול, יעדער איינער האט זיך שוין געטראכט א מינוט, wow ס'איז אלול, ס'קומט ראש השנה, און אונז אלע טראכט מיר, okay ס'קומט אלול, ס'קומט ראש השנה, okay so וואס דארף איך יעצט טראכטן, וואס דארף איך יעצט טון, וויאזוי דארף איך פילן, וויאזוי גרייט מען זיך, וואס מיינט ראש השנה פאר מיר, וואס מיינט אלול פאר מיר. so ווען ס'קומט אזא טאג, די טאג פון הייליגן בעל שם טוב'ס birthday, איז שטעל מיר זיך אפ און מ'קען טראכטן, okay וואס מיינט ראש השנה אין די lens, אין די פערספעקטיוו פון די הייליגע בעל שם טוב און די חסידישע רעבעס, וואס זיי האבן אונז געגעבן א guide, זיי האבן אונז געגעבן א וועג וויאזוי צו process ן די אלע זאכן. so אלול טוט מען תשובה, און ראש השנה באנייט זיך די יאר. ראש השנה איז די אייבערשטער דן די וועלט. די אייבערשטער קוקט אויף די וועלט בסקירה אחת, אין איין אויגנבליק אויף די גאנצע וועלט, און שרייבט אפ בני חיי מזוני פאר די נעקסטע יאר. so ווען אונז הערן מיר די ווערטער זענען מיר צוגעוואוינט, עס קומט נאטירליך, איך האב נאכנישט געטראפן א מענטש וואס נישט, וואס קומט נאטירליך א פחד א אזוי ווי like wow עס קומט ראש השנה מען דארף תשובה טון, א tightness אביסל, און ביי אסאך פון אונז קומט ארויף judgments, און מען פילט negative about זיך, מען האט מורא, מען גייט מיך אפשרייבן בני חיי מזוני, מען גייט מיך אפשרייבן וויפיל געלט, כל מזונותיו של אדם קצובין לו מראש השנה, מען גייט מיך אפשרייבן וויפיל געלט איך גיי מאכן, מען גייט מיך אפשרייבן וועגן מיינע קינדער, מען גייט אפשרייבן וועגן מיין לעבן. עס פאלט א פחד, און נאכדערצו ווען זיי זענען געווארן אויפגעצויגן מיט אלול מיט די אלול! מיט די גאנצע ארום און ארום, איז אסאך מענטשן struggle ען מיט דעם, because fear אליינס, ס'איז נישט אזוי ווי א גאנץ יאר לעבן מיר זיך גוט און א גאנץ יאר chill ן מיר מיט די אייבערשטער און א גאנץ יאר האבן מיר אונז להתענג על השם און מען enjoy ט שבת און דאווענען און די מצוות און אלעס און ס'קומט אלול כאפט א פחד אונז האבן א גאנץ יאר שוין א overdose פון די פחד so ווען ס'קומט אלול דארף איך נאך האבן מער פחד? וויאזוי קען איך עס אפילו survive ן קוים כ'האלט עס אויס א גאנץ יאר? so אויף דעם לאמיר אביסל אויסשמועסן וואס מיינט תשובה און וויאזוי מען טוט תשובה. so קודם לאמיר מאכן א הקדמה פון די הייליגע רבי פון לובלין. ס'איז דא א ווארט פון הייליגע רבי פון לובלין א קליינע ווארט וואס ער האט געזאגט איין יאר חודש אלול אז מען דארף מתפלל זיין אז מען זאל זוכה זיין צו טון תשובה מתוך שמחה. מען זאל קענען טון תשובה פון פרייליכקייט. ס'זאל זיין א פרייליכע תשובה. און ער האט געזאגט אז ער דאנקט די אייבערשטער אז די אייבערשטער האט אים געגעבן שכל צו בעטן אז ער זאל מתפלל אז ער זאל תשובה טון מתוך שמחה. ער האט געגעבן א עקסטערע שבח והודאה אז די אייבערשטער האט אים געגעבן די שכל צו בעטן אז ער זאל תשובה טון מתוך שמחה. so לאמיר שמועסן אביסל וואס מיינט תשובה און וואס מיינט תשובה מתוך שמחה. מיט א הקדמה אביסל וואס מיינט ראש השנה, וואס געשעט ראש השנה. so ראש השנה איז די אנפאנג פון די יאר, מען גייט זיך זען מיטן אייבערשטן. so ווי די אייבערשטער האט אונז געגעבן פאריאר א chunk פון בני חיי מזוני, און יעצט גייט מען אזוי ווי. קוקן okay וואס איז געשען מיט די chunk וואס מ'האט דיר געגעבן, וואס איז געשען מיט די בני חיי ומזוני וואס מ'האט דיר געגעבן, וויאזוי האט מען עס גע handle ט, וויאזוי איז געווען די יאר. וואס געשעט איז ווען די אייבערשטער האט געמאכט בריאת העולם, די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, פאר די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט איז נאר געווען ער, נישט געווען עפעס אנדערש. כדי כדי ער זאל קענען באשאפן די וועלט האט ער זיך מצמצם געווען. ער האט געמאכט פלאץ, געמאכט א צמצום, און ער האט געמאכט פלאץ כדי עס זאל זיין א פלאץ וואו ער קען באשאפן די וועלט, און אין די פלאץ זאל קענען זיין physical זאכן, זאל קענען exist ן physical זאכן, אז ס'זאל קענען אויסקוקן ווי ס'איז דא א וועלט, אונז זאל מען קענען לעבן אין די וועלט, אין די physical וועלט, ס'זאל אויסקוקן כאילו ס'איז דא א physical וועלט, און ס'איז דא, ער האט באשאפן אזוי עס זאל זיין א physical וועלט. און אין דעם זאל מען אונז אים קענען דינען אויף די physical וועג אזוי ווי ער האט אונז באשאפן, דירה בתחתונים. און די צמצום, די צמצום איז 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 א גבורה. ס'איז א פחד ווייל ווען די אייבערשטער נעמט אוועק די light, די אייבערשטער מאכט space פאר א physical פלאץ, די פאקט אז אז אונז פיל מיר נישט די אייבערשטער דא, און אונז זעהן מיר נישט די אייבערשטער דא אויף די physical וועלט, מאכט א פחד פאר אונז because אונז פיל מיר out of place. So וואס גייט יא פאר דא? וואס געשעהט דא? און ווען ס'קומט ראש השנה חזר'ט זיך איבער נאכאמאל, די אייבערשטער באשאפט נאכאמאל די וועלט, און ס'איז דא נאכאמאל די צמצום, און דאס איז די פחד וואס אונזערע נשמות פילן, אונזער נשמה פילט נאכאמאל ווי די וועלט ווערט created, די physical וועלט ווערט recreated, so וואס מיינט עס פאר אונז? אז ווען אונז האבן ווען אונז לעבן אויף די physical וועלט איז לא ימלט, באשעפער האט אונז אזוי באשאפן אז מען לעבט אין physicality, אונז האבן אריינגעטון אין physicality, אונז לעבן אין reality, מען גייט ארויס, מען טוט, מען ארבעט, מען מאכט, מען עסט, מען שלאפט, מען טוט physical זאכן, ס'איז דא cause און effect, און אונז געוויינען זיך צו, אונזער מח איז אזוי גע wired ט, especially ווען אונז זעמער נאך אונטער די קליפות פון עמלק און פרעה, וואס מאכן אונז פארגעסן אז ס'איז דא א אייבערשטער, וואס מאכן אונז פארגעסן וואס טוט זיך דא עכט, וואס מאכט אז אונז זאל מיר אפקויפן די illusion פון די וועלט, אונז זאל מיר זיך איינרעדן טאקע אז די וועלט איז א עקסטערע זאך, אז דא, נע, די אייבערשטער איז דארט, דא איז דא physical, דא איז דא, דא איז plain ע cause און effect, דא איז דא reality ווי מען רופט עס. so ס'איז לא ימלט אז אונז פאלן מיר אריין אין אזעלכע spaces, און דאס מאכט אונז זאל מען קענען בכלל זינדיגן. ווען נישט דעם וואלט נישט געווען מעגליך אונז צו זינדיגן, ווען אונז וואלט מען געווען aware פון די אייבערשטער'ס presence יעדע סעקונדע, יעדע רגע און יעדע מינוט, א גאנצן צייט וויסן אז ער איז דא מיט מיר, און די אלע physical זאכן וואס איך זע איז נאר א representation און נאר א א א וועג וויאזוי די אייבערשטער שפילט זיך אויס, but עכט איז מלא כל הארץ כבודו, עכט שיינט אלעס דורך, עכט די בוים וואס איך זע, מיט די קאר וואס איך זע, מיט די papers וואס איך זע, מיט די phone וואס איך האב, מיט די געלט, איז אלעס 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 just אייבערשטער אין אנדערע מינע formats, און ס'וואלט מען געלעבט מיט דעם מיט אזא קלארקייט, מיט אזא, וואלט מען דורכגעזען די fakeness פון די וועלט, און די משל פון די וועלט, ס'וואלט מען געכאפט א גאנצן צייט די נמשל, דעמאלטס וואלט נישט געווען מעגליך צו זינדיגן. so קומט אויס אז ווען אונז זינדיגן מיר איז נאר געווען ווייל אונז האבן פארגעסן די אייבערשטער'ס presence. און דער באשעפער האט געוואוסט ס'גייט אזוי זיין. ער האט געוואוסט ס'גייט אזוי זיין, פארדעם האט ער באשאפן תשובה נאך פאר די וועלט. so תשובה איז ווען איך כאפ מיך אז בעצם אפילו בשעת כ'האב געמיינט אז ער איז נישט דא, אפילו בשעת דעמאלטס דורכאויס די יאר וואס כ'האב מיך אויפגעפירט אזוי כאילו ער איז נישט דא, because לאמיר אריינקריכן טיף אין אונזער נפש, טיף אין אונזער נפש איז וויאזוי רעדט די יצר הרע צו אונז? די יצר הרע try ט אונז איינצורעדן, אה, נישט יעצט, יעצט איז ער נישט דא, די סעקונדע איז ער נישט דא, אה, נישט דא, די סעקונדע איז ער נישט דא, אין די זאך איז ער נישט דא. you're like, אה, באלד, מארגן. ער שטופט אונז אפ מיט אלע מיני קליינע זיך אויסשטופענישן. און ווילאנג, okay, מ'פאלט דורך, ס'געשעט א עבירה, און נאכדעם קומט ער שוין מיט א נייע ניגון, זאגט ער, אה, דו ביסט שוין ווייס, האסט געטון א עבירה, אה, ער האט דיך שוין נישט ליב, דו ביסט שוין פארשמוציגט. ער מאכט א, די עבירה מאכט א מסך המבדיל, עס מאכט אזויווי א curtain צווישן אונז און די אייבערשטער, ס'איז like אה. דו ביסט שוין אוועקגערוקט. so וואס געשעט איז אז אין אונזער אין אונזער נפש, אין אונזער הארץ, קער מען זיך אזוי ווי אוועק פון די אייבערשטער, אונז וויל מען אים נישט face ן, אונז האבן מורא אים צו face ן, אונז זענען like אה, דאס איז צו הייליג פאר מיר, דאס איז קומט anything פון קדושה, anything פון like wow לאמיר זיך אריינטון, ווייסט ווייסט you know what, לאמיר זינגען א ניגון מיטן גאנצן הארץ, לאמיר לאמיר זאגן תהלים מיט מיין גאנצע הארץ, לאמיך גיין לאמיך זיך שטעלן דאווענען, לאמיך טון עפעס מיט התלהבות, לאמיך אנטון תפילין מיט התלהבות, לאמיך פראווען א שבת אזוי ווי ס'ברויך צו זיין, איז like אה, נישט די, אה, ער מאכט אונז זאל מען זיך אזוי אוועקקערן, זאל מען זיין קאלט, וויפיל מ'האט מורא, מ'האט דאך, מ'ציטערט דאך, עפעס, so טוט מען עפעס, אביסל, די מערסטע וואס די מינימום אזוי מ'זאל נאר פילן מ'האט יוצא געווען, די סעקונדע מ'פילט מ'האט שוין יוצא געווען איז like okay, that's enough for me. וואס הייסט that's enough for me? מער פון דעם האב איך מורא אריינצו step ן אין relationship, ס'נישט געמאכט פאר מיר. דאס איז געמאכט פאר גרויסע צדיקים, צו איך ווייס וואס ס'איז געמאכט פאר איינער וואס איז דארט. נישט פאר מיך, נישט יעצט, מארגן, באלד. אזוי שטופט ער אונז ארום, because די וועג וויאזוי ער ער convince ט אונז איז אז like, נע, נישט יעצט. די אייבערשטער, ווען ער וויל אונז מאכן זינדיגן זאגט ער אונז, די אייבערשטער איז נישט דא יעצט, נישט באלד, נישט אין דעם, נישט יעצט, און נאכדעם ווען once מ'האט שוין געזינדיגט זאגט ער, אה, דו ביסט שוין פארווייטערט, ס'איז נישט פאר דיך, דו ביסט ווייט, די אייבערשטער איז נישט אין דיר, נישט אין דיין לעבן, נישט דיינע ספיקות און וואס דו טראכסט אין דיין מח, ניין, דאס קען נישט זיין די אייבערשטער. און תשובה, די תשובה מיינט די לבבו יבין ושב ורפא לו, אזוי שטייט אין פסוק, לבבו יבין, זאלסט פארשטיין אין דיין הארץ, יבין איז בינה, בינה איז תשובה, בינה איז די עולם פון תשובה, איז לבבו יבין, זאלסט פארשטיין אין דיין הארץ, ושב ורפא לו, זאלסט דיך צוריקקערן, זאלסט צוריקקערן דיין הארץ, ורפא לו, און זאלסט דיך אויסהיילן. איז וואס מיינט עס? דאס מיינט אז ווען אונז כאפן מיר טיף אין אונזער הארץ אז די אייבערשטער איז מיט אונז א גאנצן צייט, און די אייבערשטער איז אין אלעס, און אפילו אין די צייטן ווען כ'האב געזינדיגט, אין די ווארט חטא איז דא ח ט א, אפילו אין די ווארט חטא איז אויך דא א אלף, ווייל די אייבערשטער איז אין די אלופו של עולם, די אייבערשטער איז אין אלעס. אפילו אין די פלעצער וואו איך האב געזינדיגט, ווער האט מיך געגעבן די כח צו זינדיגן? ווער האט מיך געגעבן די אויגן און די הענט און די און די הארץ און די means און די געלט און די קאר און די טעלעפאן און די מויל און די צונג און די ווערטער און די דיבורים צו זינדיגן? איז אויך אלעס ער, נישט דא עפעס א אנדערע כח חוץ פון דער. און ער איז דארט געווען מיט מיר בשעת מעשה. איך האב מיך נאר איינגערעדט אז ער איז נישט דא. איך האב נאר געמיינט דעמאלטס אז, און ער איז דארט געווען מיט מיר נאכדעם אויך. אפילו נאכדעם וואס איך האב געזינדיגט, דער אייבערשטער טרעט נישט אוועק. דער אייבערשטער איז מיט אונז אלעמאל, א גאנצן צייט. so איך האב מיך נאר איינגערעדט אז נישט. so ווען תשובה טייטש איך קער מיך צוריק. איך ווייס, איך כאפ, אז דער אייבערשטער איז איינס, אייביג, אלעמאל. און אפילו דאס וואס איך האב געזינדיגט, נישט איך, דאס זינדיגן איז נישט איך לויף אוועק פון אים, נישט איך זאג like אה, איך האב עס נישט געטון, איך האב עס נישט געמיינט, האלב מותר האלב אסור, מ'פארענטפערט זיך, אה, נישט דעמאלטס, באלד, מארגן, כ'גיי שוין טון, ניין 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 ניין, let's be real with the situation, דער אייבערשטער איז איינס, און איך בין איינס מיט אים, און מיין גאנצע וועלט ארום מיך איז איינס מיט אים, און ער איז אלעס, אלעס, און אלעס וואס איך האב געטון, און מיין גאנצע existence, און ער איז געווען מיט מיך א גאנצן צייט, פאר איך האב געזינדיגט, בשעת איך האב געזינדיגט, און נאך איך האב געזינדיגט, און לאמיך מודה זיין אז יא, איך האב געזינדיגט. לאמיך אים זאגן, מודה זיין, באשעפער I recognize the situation, איך האב פארגעסן אז דו ביסט דא, איך האב געזינדיגט, אבער יעצט קער איך מיך צוריק, יעצט יעצט זאג איך, רוף איך אויס מיט אמונה, אז איך ווייס, איך קער מיך צוריק צו דיר, איך ווייס אז דו האסט מיך באשאפן, און איך ווייס אז איך בין דו, און איך ווייס אז אלעס ארום איז דו, און איך ווייס אז דו ביסט געווען מיט מיר אין בשעת איך האב געזינדיגט און דו ביסט מיט מיר נאכן געזינדיגט, און איך רוף אויס אז איך וויל בעצם טוען דיין רצון, איך קער מיך צוריק צו דיר. איך קער מיך צוריק צו דיר. I'm returning to the fact, איך קער מיין הארץ, איך לאז אריין אין מיין הארץ אז יא, דו exist סט, און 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 אפילו וואס איז געשען וואס איז געשען, דו exist סט נאך אלץ און איך בין נאך אלץ איינס מיט דיר. און דאס געשעהט ראש השנה ווען ס'איז בריאת העולם, מען דערמאנט זיך נאכאמאל, די אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע וועלט, די אייבערשטער האט אלעס באשאפן, מען איז ממליך דעם אייבערשטן אויף די גאנצע וועלט, מען שרייט המלך המלך, וואס הייסט מען איז ממליך די אייבערשטן? גאנץ ראש השנה איז מלוך כל הארץ, ראש השנה דערמאנט מען נישט קיין זינד, לויט ארי הקדוש זאגט מען אפילו נישט אבינו מלכינו חטאנו לפניך, מען דערמאנט נישט קיין שום זינד, חטא עוון ופשע ווערט נישט דערמאנט אין ראש השנה, על כל פנים ביז מען בלאזט שופר זיכער נישט, שטייט מען זאל זיך נישט מתוודה זיין אפילו ראש השנה, אלול זאל מען זיך מתוודה זיין, עשרת ימי תשובה קען מען זיך מתוודה זיין, יום כיפור איז מען זיך מתוודה, אבער ראש השנה איז נאר איין נקודה, המלך, איך דערמאן מיך צוריק אז דו ביסט דער מלך, דו ביסט דער קעניג וואס האט אלעס באשאפן. דו ביסט דער קעניג וואס איז געווען מיט מיר און וואס איז מיט מיר א גאנצן צייט, און אפילו איך האב מיך אוועקגערוקט פון דיר האסטו דיך נישט אוועקגערוקט פון מיר, און איך שריי אויס אז דו ביסט קעניג, אז דו ביסט מיט מיר א גאנצן צייט, איך קער מיך צוריק צו דיר, איך הער אויף צו לייקענען אין מיין הארץ די איינציגקייט צווישן מיר מיט דיר, די איינציגקייט צווישן מיינע מעשים מיט דיר, צווישן מיין גאנצע עקזיסטענץ מיט דיר. איך קער מיין הארץ, ולבבו יבין, איך כאפ טיף אין מיין הארץ, און ושב, און איך קער מיך צוריק, און ורפא לו, און דורך דעם הייל איך מיך אויס. because די גרעסטע צרה פאר א מענטש איז נישט אז ער האט געזינדיגט, די גרעסטע צרה פאר א מענטש איז אז די זינד האט אים געלאזט איינרעדן אז okay יעצט ביסטו שוין אפגעטיילט. נע, נישט דו. יעצט ביסטו שוין, דו ביסט שוין פארווייטערט, ביסט שוין פארשמוציגט. און די גרעסטע ישועה פאר א מענטש, און די גרעסטע תשובה פאר א מענטש איז ווען ער כאפט אז אפילו דעמאלטס בשעת ער האט געזינדיגט און נאכדעם, די אייבערשטער איז מיט אים א גאנצן צייט, און די אייבערשטער נעמט אן תשובה. די אייבערשטער האט געוואוסט אונז גיימער זינדיגן, ער האט אונז באשאפן ווי מענטשן אזוי ווי ער האט אונז באשאפן מיט אונזערע תאוות, מיט אונזערע שוואכקייטן, מיט אונזער forgetfulness, מיט אונזער מיט אונזערע אלע פיטשעווקעס, exactly וואס ער האט אונז באשאפן מיט אונזערע נסיונות specifically אין דעם generation, ס'איז נישט אזוי ווי די תורה האט מען געגעבן פאר שש פאר פאר מתן תורה און אונז נאר האבן עס ס'האט זיך אראפגעדערקייקלט ביז דא, ניין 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 ניין, ער האט specifically designed די תורה אין אונזער generation און ער ווייסט exactly וואס גייט פאר. און אויך וואס ער וויל איז אונז זאל מיר תשובה טון, אונז זאל מיר זיך אינגאנצן צייט דערמאנען נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל אז ער איז אז ער איז דא, אז ער איז איינס מיט אונז. איז דאס איז די עבודה פון תשובה, דאס טייטש תשובה טון, זיך צוריק זיך זיך return ען, צוריק צו קערן די הארץ צום אייבערשטן, און דאס איז ורפא לו, דאס היילט אויס. אזוי ווי טאהשער רבי זאגט אסאך מאל אין עבודת עבודה, אז עס ווערט אנגערופן די הייליגע טעג, פארוואס ווערט עס אנגערופן די הייליגע טעג? ווייל די טעג היילט אונז אויס. די טעג איז דא אויסצוהיילן אונזער נפש פון אונזערע pain, because נישט דא קיין גרעסערע pain וואס א איד קען פילן ווי ווען ער פילט אפגעטיילט פון די אייבערשטער, ווען ער פילט lonely. ס'איז אזא sad עקזיסטענץ אויף דער וועלט ווען עס פילן מיר ווי אונז זעמיר דא אליינס, אונז זעמיר אפגעטיילט, אונז זעמיר just פליישיגע שטיקלעך וואס דרייען זיך ארום דא, נישט connected צו די צו די bigger picture, נישט connected צו אונזער באשעפער וואס האט אונז באשאפן, צו די purpose פארוואס אונז זעמיר דא. און ס'איז נישט דא קיין גרעסערע healing פאר א מענטש ווען ער פילט connected, ווען ער איז אויס lonely, ווען ער פילט צוריק איינס מיט די אייבערשטער, ווען ער כאפט אז נישט נפקא מינה וואס איך האב געטון, נישט נפקא מינה וואס איך האב מיך איינגערעדט, וואס איך האב געטריפט אויף א גאנצע יאר, ווי איך בין busy, איך בין דא, איך בין דערקייקלט, איך האב אזוי, איך האב אהער, איך בין stuck מיט די עבירות, מיט אלעס. נישט נפקא מינה, איז די אייבערשטער געווען דא און איז דא מיט דיך א גאנצן צייט, ער איז יעצט מיט דא דיך אין דיין situation, exactly אין דיין עקזיסטענץ, ווי דו ביסט און ווי דו זיצט, אין די פלאץ אין די וועלט, אין די פלאץ אין דיין נפש, דארט איז ער מיט דיך אינגאנצן, עס איז מלא כל הארץ כבודו דורך און אדורך, עס איז תאיר ארץ מכבודך, די וועלט שיינט דורך פונעם אייבערשטנ'ס כבוד, עס איז נישט דא עפעס אנדערש. און דער מענטש כאפט עס, און די connection וואס מען פילט פון די איינציגקייט פונעם אייבערשטן און די איינציגקייט פון די אייבערשטער אין מיין לעבן יעצט, איז די גרעסטע healing און די גרעסטע ורפא לו וואס קען זיין. צו דעם האט דער הייליגער רבי פון לובלין צוגעלייגט אז א איד זאל תשובה טון מתוך שמחה. so אדער קען איך זיצן און זיין sad אויף וואס איז געווען, און זיין sad אויף די אויף א גאנץ יאר, אויף אלע זאכן וואס איז וואס איז וואס איך בין דורכגעפאלן, און ס'איז דא אזוי, מען טרעפט מען לערנט מוסר ספרים, מען לערנט די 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 ספרים זענען געווען נאך צו פארן בעל שם טוב, וועט מען טרעפן דאס, און מען וועט זיין אז מען פלעגט אום חודש אלול האט מען געפאסט, און מען האט און מען האט געקלאגט, און מען האט געוויינט, און דער בעל שם טוב האט אונז אויסגעלערנט א נייע זאך. בעל שם טוב האט אונז אויסגעלערנט פאריגע וואך פרשת כי תצא, צוויי וואכן צוריק שטייט אין ספר בעל שם טוב, אז דער בעל שם טוב האט געזאגט הבכיה היא רעה מאוד, וויינען איז זייער שלעכט, נאר אויב ס'איז מתוך שמחה דעמאלטס איז עס גוט. מ'זאל נאר וויינען מתוך שמחה. און אין די תעניתים שטייט פון רבי ר' מיילעך און פון אנדערע צדיקים האבן מבטל געווען תעניתים, מ'זאל נישט פאסטן, מ'זאל עסן גוט, מ'זאל נאר געדענקן, מ'זאל מתוך שמחה זיך דערמאנען און זיך פרייען אויף די מאמענט, wow, כאפ מיך יעצט, די אייבערשטער איז דאך יא מיט מיר, ער איז דאך מיט מיר א גאנצן צייט, ער איז מיט מיר אין מיינע מחשבות, אין מיינע אין מיינע ספינס, אין מיינע ספיקות, אין מיינע דורכפעלער, אין מיינע עבירות, אין מיינע ups און מיינע downs, די אייבערשטער איז מיט מיך א גאנצן צייט, ס'איז דאך נישט דא עפעס אנדערש חוץ פון ער. און ממילא קען איך נאך צוריקקערן מיין הארץ, קען איך מיך allow ען צו עפענען מיין הארץ צו די שמחה און צו די פרייליכקייט און צו די יחוד פונעם אייבערשטן, צו די connection צו די אייבערשטער. און איך קען גיין א גאנץ חודש אלול מתוך שמחה, מיט א פרייליכקייט, צוריק אנפאנגען פון דאס ניי און זאגן like you know what, איך גיי מיך allow ען נאכאמאל צו עפענען מיין הארץ, טיפער עפענען מיין הארץ צו די connection פון די אייבערשטער, טיפער עפענען מיין הארץ צו כאפן אז די אייבערשטער איז דא מיט מיר איבעראל און ער איז מלך און ער איז די ממליך מלכים ולא המליכה. און איך גיי מיך אנגרייטן מיט שמחה און מיט פרייליכקייט צו געדענקן זיך צו דערמאנען אז די אייבערשטער איז מיט מיר, און once איך כאפ מיך די אייבערשטער איז מיט מיר, די אייבערשטער איז דאך א גוטער, ער איז מוחל, ער איז סולח, און דאס איז all וואס ער וויל, all וואס ער וויל איז זיין מיט מיר, כאפ דיך אז איך בין דא. עפן דיין הארץ, עפן דיין הארץ פאר די connection צו מיך. וואס לויפסטו אוועק? ווי לויפסטו? ווי לויפן מיר אונז? מען לויפט אוועק, מען באהאלט זיך אזוי אין די corner, מען לויפט אוועק פון די אייבערשטער, ווי לויפט מען? לויף צו אים, לויף אריין צו אים, ער ווארט, ער שטייט דא און ווארט, ער איז נישט אזוי judgmental ווי אונז זעמיר. די אייבערשטער פארשטייט אונז, און די אייבערשטער האט אונז באשאפן, און ער ווייסט פונקטליך אונזערע situations, די יצר הרע מאכט נאר אז אונז זאלן זיך judge ן, אונז זאלן מיר אוועקלויפן, ער איז דער וואס רעדט אונז איין, ער האט די הארטע לב הארל, די ערלה אויפן הארץ, די הארט שטיקל הויט אויף די הארץ וואס לאזט זיך נישט איינבייגן, און זיך humble ען און זאגן יא איך האב פארגעסן, איך האב נישט געוואוסט, איך האב מיך איינגערעדט, איך האב געטריפט אויף מיך אליינס, איך האב געמיינט אז איך בין דער וואס מאכט עס, איך האב מיך איינגערעדט אז איך בין, איך לעב אין reality און איך מאך, איך טו, יעצט כאפ איך מיך, איך מאך נישט גארנישט, איך טו נישט גארנישט, אלעס איז די אייבערשטער. און דאס איז חודש אלול מיט א שמחה, מיט א פרייליכקייט, מיט א אפנהארציגקייט, מיט א בחי' פון דביקות, פון connection. אה, צו זיין א לבבו יבין, זיך עפענען די הארץ, זיין לב טהור ברא לי אלקים, די אייבערשטער האט באשאפן א pure הארץ, א הארץ וואס קען א גאנצן צייט נאכאמאל און נאכאמאל מודה זיין, די צדיקים האבן תשובה געטון יעדן טאג, און תשובה געטון א גאנצן טאג, זיי האבן א גאנצן צייט האבן זיי געכאפט אוי איך האב מיך נאכאמאל פארגעסן, איך האב פארגעסן די level פון אייבערשטער'ס presence. און א גאנצן צייט האבן זיי תשובה געזען איך connect און connect און יעדעס מאל מען טוט תשובה ווערט מען נענטער און נענטער, ס'איז נישט נאר אז מען קערט זיך צוריק צו די פלאץ ווי איך בין געווען פארדעם, like okay איך בין צוריק צו די פלאץ ווי איך האב געווען פאר איך האב געזינדיגט, ניין, מקום שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גמורים לכל עם, מען skip ט אריבער, יעדעס מאל מען טוט תשובה ווערט מען נאך נענטער און נאך נענטער און נאך נענטער, און דאס איז די process, די process איז אונז זאל מען א גאנצן צייט תשובה טון, זיך א גאנצן צייט דערמאנען מער און מער פון דעם אייבערשטענס presence, אז דער אייבערשטער איז דא מיט אונז. אזוי ווען מען איז נענטער און נענטער און נענטער, ווילאנג עס קומט ראש השנה, און ראש השנה מען קען מען נאכאמאל ממליך זיין די אייבערשטן צום שוין זיין אזוי פרייליך און אזוי אריינגענומען אין אונזער הארץ פון גאנץ חודש אלול און פון די אלע 12 טעג יעצט ביז חודש ביז ראש חודש אלול, צום שוין האבן אזוי אריינגענומען אין אונזער הארץ אז אונז די אייבערשטער איז דא אונז זעמער דא מיט די אייבערשטער און ער וויל אונז און ער ווארט אויף אונז און ער איז אזוי excited. און אפילו ווי די חסידישע ספרים זאגן אז אז ווען א בעל תשובה טוט תשובה, איינער וואס איז נישט געווען דא א גאנץ יאר, א גאנץ יאר האט ער איז ער געווען busy מיט זיינע זאכן, ער האט נישט געלעבט מיט די presence פון די אייבערשטער א גאנץ יאר, ווען עס קומט חודש אלול און עס קומט ראש השנה און ער קערט זיך צוריק צו די אייבערשטער איז עס נאך אפילו א גרעסערע שמחה אין א certain sense. ס'איז אזוי ווי א טאטע וואס האט איין זון וואס וואוינט לעבן אים א גאנצן צייט, דאס איז דער צדיק, איז א גאנצן צייט busy, דער צדיק איז א גאנצן צייט aware פון די אייבערשטער'ס presence, נאר מיט דא אנדערע זון וואס וואוינט מעבר לים, די אנדערע עק וועלט. אמאליגע צייטן, מ'האט נישט געקענט פליען מיט א airplane אזוי אין א twenty four hours אנקומען around the globe. מ'איז געקומען איינמאל אין אפאר יאר, און מ'איז געקומען צום טאטן, מ'האט זיך ארויסגעלאזט אויף א וועג פון אפאר וואכן. ווען דער טאטע זעט די זון וואס ער האט שוין נישט געזען פאר א לאנג לאנגע צייט, איז דאך די שמחה סאך גרעסער, סיי ביים זון און סיי ביים טאטן. די זעלבע זאך זאגן די צדיקים א משל אויף א איד וואס האט אפילו האט א גאנץ יאר געבלאנדזשעט, און א גאנץ יאר געבלאנדזשעט מיינט אין זיך אליינס האט ער פארגעסן אז די אייבערשטער איז present אין זיין לעבן, און ער האט זיך איינגערעדט ער האט זיך געלאזט אפקויפן די די narrative אז ער איז ווייט, און ווען עס קומט ראש השנה כאפט ער זיך, עס איז נישט דא קיין ווייט, עס איז נישט דא קיין נאנט, די אייבערשטער איז מלא כל הארץ כבודו, די אייבערשטער איז איבעראל, און אונז קען מען נאר ווערן נענטער און נענטער אין אונזער הארץ. די איינציגסטע פלאץ ווי איך קען ווערן נאנט איז אין מיין הארץ, ווען איך לאז מיך זיין נאנט, ווען איך לאז מיך עפענען מיין הארץ, און ער קערט זיך צוריק צום אייבערשטן, די שמחה איז דאך סאך גרעסער. און דער אייבערשטער שטייט מיט אויסגעשטרעקטע הענט און ווארט אויף אונז. און עס קומט יעצט ראש השנה, און עס קומט די מאמע זיך קען מען תשובה טון בשמחה, גרייט מען זיך צו אז ראש השנה זאל מען עס קענען זיין אין א positive mode א גאנצן צייט. מ'גרייט זיך צו חודש אלול מער און מער און מער און מער אז מ'קען זאל קענען ראש השנה זיין completely לעבן אין די positive, קענען אריינגיין און באמת גלייבן אז ס'קומט א גוט יאר, און דאס יאר גיי איך מיך קער מיך יעצט מיין הארץ צום אייבערשטן און מיט אייבערשטנ'ס הילף גייט עס בלייבן connected on a deeper level. און איך גיי מער געדענקן פון היינט און ווייטער אז דער אייבערשטער, און איך גיי פון היינט און ווייטער שוין לעבן מער connected מיט די אייבערשטער, איך גיי שוין אויפהערן אוועקלויפן פון אים. אז דאס מיינט איך גיי מער קיינמאל נישט זינדיגן גארנישט? ניין, דאס מיינט אז נישט קיין נפקא מינה וואס גייט אריבערגיין אויף מיר גיי איך נאך א גאנצן צייט בלייבן connected צו די אייבערשטער און צוריקלויפן צו אים, זיך צוריק connect ן צו אים, און געדענקן אז ער איז אין מיין לעבן no matter what. ס'איז אזוי ווי switch ן teams אין די הארץ, איך גיי ווערן, איך גיי ארויס switch ן פון team איך בין ווייט, איך גיי אריין switch ן אין team איך בין נאנט. פארלאזן מיין הארץ, מאכן א switch און זאגן like ניין איך בין נאנט א גאנצן צייט, איך בין א איד און דער באשעפער האט מיך באשאפן, איך האב א חלק אלוקי ממעל, און איך לעב אינעם אייבערשטנ'ס presence א גאנצן צייט, שבתי בבית השם כל ימי חיי, דאס אונז זאגן מיר אין לדוד ה' אורי וישעי, די גאנצע חודש אלול, ביז ביז שמחת תורה זאגט מען לדוד ה' אורי זאגט מען דארט שבתי בבית השם, איך וויל א גאנצן צייט לעבן אין די אייבערשטנ'ס presence, איך וויל געדענקן א גאנצן צייט אז דו ביסט דא. דעמאלטס קען מען עס זיך אויסשרייבן אין אונזער אייגענע קאפ. ראש השנה פאר א גוט יאר, ווייל די מחשבות וואס מען טראכט ראש השנה, און די טראכטן positive ראש השנה, דארט שרייבט מען זיך אפ פאר א גאנץ יאר א גוט יאר. איך אפשר מער רעדן איבער די קאנצעפט פאר ראש השנה מיטן אייבערשטנ'ס הילף. און דער רבי פון לובלין האט עקסטער געדאנקט דעם אייבערשטן אז ער האט זוכה געווען צו האבן די דעת צו מתפלל זיין ער זאל תשובה טון מתוך שמחה. ס'קען זיין, כ'האב אמאל געטראכט מיט די אנדערע ווארט פון די רבי פון לובלין אז צו ווייסן מיר שטייט השיבנו ה' אליך ונשובה, אונז בעט מען די אייבערשטער זאל זיך צוריק קערן צו אונז, און די אייבערשטער בעט אונז זאל מען זיך צוריק קערן שובו אלי ואשובה אליכם, קערטס ענק צוריק צו מיר, ביידע ביידע זאלן תשובה טון, אונז וויל מיר תשובה טון זיך צוריק קערן צום אייבערשטן, און אונז בעט מען די אייבערשטער זאל תשובה טון און אונז צוריק קערן צו אים, איז אויב אונז זאל מיר טון תשובה מתוך שמחה, דאן מוז די אייבערשטער אויך טון תשובה מתוך שמחה. אבער אונז מוז זיך צוריקקערן צום אייבערשטן מיט פרייד און מיט שמחה, די אייבערשטער אונז צוריקקערן צו אים אויך און צו ירושלים, זיין השיבנו ה' אליך ונשובה מיט שמחה, די אייבערשטער וועט אויך תשובה טון מתוך שמחה, ברענגען די גאולה מתוך שמחה מתוך הרווחה, זיין חדש ימינו כקדם. און ראש השנה איז א צייט וואס די אייבערשטער זאל העלפן עס זאל זיין היום, היום גייט ארויף אויף ראש השנה, היום אם בקולו תשמעו. אז ראש השנה זאל מען אונז אפשרייבן משיח, און זאל מען זוכה זיין צו א גאולה שלימות, א גאולה פרטית און א גאולה כללית, און א פרייליכע, לוסטיגע, גוט געבענטשט יאר, און א כתיבה וחתימה טובה, פול מיט זיסע עפל און האניג, מיט מיט ברויט און האניג, זאל מיר האבן פרנסה און לחם, איינגעטונקען אין האניג, אלעס זאל קומען זיס. אזוי ווי ווען א יונגעלע ווערט דריי יאר לייגט מען ארויף האניג אויף די אלף בית און מען לעקט עס, מען זאגט זעסט די אלף בית איז זיס, אייבערשטער העלפן ס'זאל אונז בלייבן זיס, די אותיות און די עפל און די ברויט און אלעס זאל זיין זיס, א כתיבה וחתימה טובה, א פרייליכע חודש אלול און א פרייליכע לוסטיגע פחד'יגע פרייליכע ראש השנה, כתיבה וחתימה טובה.